Цалдӕр боны размӕ Грознайы не мзӕххон сылгоймаг шофырӕй кӕй амардтой, уый ӕхсӕнады бацагайдта. Регионы цӕрджыты зонд нӕ кӕрды, ӕртӕ сывӕллоны мады амарынмӕ къух сисын куыд уыдис, уый. Сылгоймаг куыста Дзӕуджыхъӕуы таксийы фирмӕтӕй иуы. Слестгӕнджытӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй йӕ кардӕй фӕрӕхсытӕ кодта Цӕцӕны дыууынфондзаздзыд цӕрӕг, хъавыд ын йӕ машинӕ Лада Калина байсын. Нӕлгоймаджы ӕрцахстой. Дыууӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ архайынц уголовон хъуыддаг равзарыныл, кусынц, цӕмӕй ацы цау нациты хсӕн ахастдзинӕдтыл ма фӕбӕрӕг уа, ууыл. Следственным управлением Следственного комитета Российской Федерации по Чеченской Республике в отношении 25-летнего местного жителя возбуждено уголовное дело по факту убийства. В ходе следствия установлено, что в ночь с 20 на 21 апреля текущего года с целью завладения автотранспортом потерпевшей подозреваемый нанес множественные ножевые ранения, после чего потерпевшая скончалась. В дальнейшем с целью сокрыть следы преступления подозреваемый отвез тело потерпевшей на берег реки Сунжи, где утопил. В настоящий момент сотрудниками полиции заподозренный задержан. По ходатайству следователя судом в отношении него избрана мера пресечения в виде заключения под стражу. Дает признательные показания. Назначен весь комплекс необходимых экспертиз, проводится расследование.